球场上，王毅动作敏捷，即使面对的是体力较好的男生，也不畏惧。能够如此自信，他感恩身旁的师长。Guru, thank you for teaching and supporting me. Untuk teman-teman, thank you for your support. Untuk mami dan papi, thank you for your love and support. 喜欢上学是现在的王毅，但在他刚入学时，天天都是哭着来上课，功课也跟不上进度。一直到三年级，体育老师发现了他的长才，进入了足球队，代表学校拿到比赛的好成绩。Jadi saya sebagai seorang pelatih ataupun guru olahraga, saya sangat berbangga sekali dengan hasil pencapaian yang sudah dilakukan oleh Audrey di dalam tim。体育场上的好表现更是带动了他对自我的要求，不再逃课，成绩一次比一次进步。Main bola aku jadi semangat datang sekolah. Aku juga punya banyak teman dan lebih happy di sekolah. Kata untuk Audrey yang merepresentasikan gimana dia adalah tenang dan kreatif. Gitu. Itu tenang sesuai kepribadiannya.Kreatif sesuai apa, gimana dia bisa mengekspresikan dirinya。如今的王毅是带着自信的笑容完成小学学业，喜欢打篮球的他还进入了国家培训队，在有爱的校园里再次能够看见孩子灿烂的未来。大爱新闻印尼综合报道。以上。